Tunggal nagipagpaset ket adda ti igyemda nga star. Aday ti tinang pagarbo ken nang Paranyaga. Tinaisiyang kat a lantern parade iti Badok, Ilocos Norte. Iti umuna a Paskwa ti liderato ni Mayor Virgilio Calahate ket rinibo nga umili ti nakikaysa ken nakita ti nagsakda kabayatan ti panakapasilaw dagiti agkakaranyag ken agkakapintas a Christmas decorations ana ipalawlaw iti Sango ti plaza ken munisipyo ken nakaanlang adagiti Christmas decorations iti naibisti to diket pay ti giant Christmas tree ana imuntarmet iti mismo asango ti plaza ken adda pay dagiti na ipatakder a Christmas tree iti mismo asangwanan ti munisipyo aday ti metten ti mangpapintas ken mangparanyag iti nasao a pasdek. Wen na pudnunay ket makita tayo iti kinado ken kinaragsak dagiti tao ngay may nakipagpaset iti daytoy nga naisangsangayan nga rabi. Ngay so iti aldaw nga intay panagpasilaw na ituding nga panagpasilaw tayo itaglawlaw tayo. Ngamin ket makita tayo nga daytoy iti mangipasimudaag iti may pinagkaykaysa pinagmaymaysa dagiti kalugaran tayo iti ili nga Badok. Masapol nga kitain tayo ngamin ket daytoy ket maipalagip ti pinakayanak ni Apo Jesucristo. Ngay so ti amin nagkapuan ti amin ket makita tayo no makastoy nga adto ti silaw makita iti kinaragsak ipasimudaag na ti kinapintas kinaragsak iti aglawlaw tayo. So gapuna nga itatta nga rabi na isang sangayan ti ragsak dagiti kalugaran tayo makita da iti nalawag nga panagsilaw iti aglawlaw. And dayawan dagiti umili ti Badok ti pintas ken ranyag ti plaza da iti karagiti agundaway kabayatan ti panangururay ti kaaldawan ti panakayanak ni Niño Jesus a mannugbot karagiti basbasol iti lubong. Nakapimpintas sir, nakaramramba. Oo. Super. Nakapimpintas sir. Nakapimpintas. Napintas sir, nang damdamo ito may mag-Christmas. Abi, naggapan tayo, ma'am. Hindi labo akong tatala nga may mag-Christmas. Dito ili. Yes. Oo. Napintas sir. Makita ti sabali aragsak dagiti umili ti Badok. Kabayatan ti panakaysayang kat ti Paskwa ti ili nga addaan tema Anatanok a Paskwa 2025. Overwhelming po kasi at sobrang liwanag niya po tsaka sobrang ganda po. It's worth it po na nagstay po ako dito sa Badok. Pero kami po yung nagparada na nagpresenta ng mga kandidato. Kas may sa estudyante, kasanumat iti Marikrik ng Santa. Sobra pong happy kasi nabilang po kami sa isang aktibidad dito sa Badok po. Nagyaman ni Mayor Virgilio Calahate karigiti umili ti Badok pakiramanan dagiti municipal employees ken dagiti pada ng agserserbi iti LGU Badok gapuanan na tamarik na ken makita na tinapalaos a suporta ken panagidanggayda karigiti agdama a programa ken aktibidad para iti kadaytoy umuna at termino na akas mayor iti Badok, Ilocos Norte. Kasmaysa amat ili ken kasmaysa nga agserserbi iti ili tayo nga Badok ket agyamanak iti kooperasyon nga ipakita manin apo digiti kalugaran tayo ket daytoy iti mangipakita nga ti ayat digiti kalugaran tayo ket napintas ken natal na nga ili agyaman tayo kadigiti kakadwa tayo mat nga agserserbi iti ili ta addadalata nga kan kanayo nga nakasuporta amin nga empleados ken amin digiti nagipaset iti nga rabi pagyamanan tayo una ida sapay kuma tayo tuloy yo iti kastoy nga suporta ken kinaanep para iti ilitay nga natanok nga Badok. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamay.